Di mana batu ini besar? saya di mana batu ini wujud sebagai warga negara palsu di Malaysia karena tidak tahu bercakap dan membaca dalam bahasa Melayu. Ya, di bulan ke-10 tahun 2025, negara seberang masih berbicara soal warganya yang tidak fasih ataupun tidak bisa sama sekali berbahasa Melayu. Salah seorang profesor di negara sebelah ini mempertanyakan hal tersebut. seakan di Malaysia ada warga negara palsu. Satu ialah uh, kita terperangkap dengan pemikiran kolonial. Kita menganggap mungkin uh, ada exception lah. Tapi umumnya uh, kita menganggap bahasa Melayu ni bahasa kolot, bahasa yang tidak boleh berkembang, bahasa yang uh, primitif. Uh, itu mungkin uh, dalam tahun uh, 60-an 70-an. Uh, namun begitu salahnya adalah salah pihak berkuasa juga karena tidak tidak melaksanakan dengan tegas uh, penggunaan bahasa Melayu. Kita berpandukan kepada perlembagaan. Mereka kita kata ini dah diperuntukkan dalam perlembagaan. Tapi perlembagaan saja tidak boleh buat apa. Perlu ada undang-undang kecil uh, untuk dilaksanakan. Sebagai contoh, kita masuk lift. Lift dia kata, okay, uh, level 1, level 2, floor 1, floor 2, floor 3. Mengapa dalam bahasa Inggeris? Mengapa tidak boleh program itu dalam bahasa Melayu? Kan? Itu benda-benda kecil. Satu lagi ialah uh, ATM. Kita pergi ATM, ada berapa bahasa? Tiga bahasa. Melayu, Inggeris, Cina. Mengapa membenarkan eh, pihak berkuasa, membenarkan kemudahan dan teknologi itu menggunakan bahasa Tamil dan bahasa Cina? Apa itu pun susah nak buat? Eh? Kalau orang Melayu dia pergi tengok, eh, Cina, saya tak suka tengok. Saya tak tahu baca. Saya tak tahu nak tekan di mana itu dan ini banyak berlaku. Mengapa itu pun kerajaan tidak boleh laksanakan. Hanya bahasa Melayu. Itu uh, satu lagi ialah papan tanda yang istilah sedang buat. Ini ini tengoklah PBT. Jadi kita juga yang yang lemah. <tuh> Tapi kelemahan yang paling besar ialah kita tidak nampak gajah depan kita. Sistem pendidikan. Itu sahaja. Sistem pendidikan mesti satu sekolah. Bukan tiga aliran. Bukan jenis kebangsaan. Dan bukan sekolah swasta. Tapi kita, apa negara kita telah membenarkan kewujudan dua negara bangsa di Malaysia. Satu negara bangsa yang menggunakan bahasa Melayu sebagai pengatara di sekolah yang kedua, negara bangsa yang tidak menggalakkan dan tidak perlu wujudkan bahasa Melayu sebagai bangsa pengantara. Ini SJK, C, SJKT dan sekolah UEC. Silap kita. Jadi apabila kita nak menggalakkan bahasa Melayu, kita tidak pergi kepada UEC. Misalnya lah. Saya tanya Dewan Bahasa. Bulan Bahasa. Apakah mereka telah pergi ke UEC? Mereka tak pergi. Ha, ini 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 kenyataan saya yang yang nak sebenarnya sebenarnya UEC tak perlu ada. Eh? Tapi saya ta saya tanya kepada Dewan, dia eh, tak pernah bilang apa gunanya? Tidak ada pelaksanaan. Mereka wujud sekolah-sekolah ini, sekolah UEC ha, sebagai contoh wujud dalam kawasan dunia dan negara mereka sendiri. Berapa peratus? Mungkin lima, enam peratus. Lima, ni besar. Padahal lima, enam peratus ini wujud sebagai warga negara palsu di Malaysia. Kerana tidak tahu bercakap dan baca dalam bahasa Melayu. Tapi pegang kat pengenalan. Itu sebabnya. Kita tidak tegas. Orang Melayu tidak tegas. Pemimpin Melayu tidak tegas. Daripada tahun 1957 sampai sekarang. Nah, Satu hal yang, jika dikaji, kenapa warga negara yang bukan keturunan Melayu enggan menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa nasional. Hal ini sepertinya karena faktor politik yang sudah sejak lama ditanamkan, sehingga bahasa pun diakuisisi sebagai milik suatu kelompok. Orang yang bukan keturunan Melayu di Malaysia umumnya enggan atau kurang fasih berbahasa Melayu karena beberapa faktor, misalnya karena secara historis ada pemisahan etnis yang menyebabkan kurangnya interaksi. Dan kebiasaan bergaul dalam komunitas masing-masing. Selain itu, pendidikan dan media seringkali dalam bahasa ibu atau bahasa inggris yang memperkuat penggunaan bahasa lain selain bahasa Melayu. Bahkan bagi mereka yang paham bahasa Melayu, dialek-dialek regional yang berbeda di Malaysia bisa menjadi penghalang komunikasi lebih lanjut. Kemudian, bahasa Melayu seringkali memiliki asosiasi yang kuat dengan budaya Melayu dan pemerintah. Sebuah studi menemukan bahwa sebagian orang Tionghoa menganggap bahasa Melayu sebagai bahasa parochial atau yang penggunaannya terbatas untuk berurusan dengan pemerintah saja. Lalu bahasa Melayu di Malaysia dikaitkan dengan agama dan ras. Karena Islam adalah agama resmi di Malaysia dan sebagian besar orang Melayu beragama Islam, bahasa Melayu seringkali dikaitkan dengan identitas etnis dan agama. Meskipun ditetapkan dalam konstitusi sebagai bahasa nasional, namun hal ini dapat memengaruhi persepsi beberapa non-Melayu terhadap penggunaan bahasa tersebut. Dan sebagaimana biasa, Indonesia kerap menjadi contoh dalam menyatukan kaumnya yang beragam, baik etnis dan bahasa. Penduduk kita dari kalangan bukan Melayu masih ramai yang tak boleh berbahasa Melayu langsung, bukan sedikit-sedikit itu -sedikit lainlah yang langsung tak boleh berbahasa Melayu dan kita pun dapat lihat. banyak perkara di dalam negara kita dari segi iklan dan sebagainya pun tidak mengangkat bahasa Melayu sebagai bahasa negara jadi saya kira kita harus perbetulkan dahulu keadaan bahasa Melayu yang huru hara di negara kita ini saya kira dalam hal bahasa ini kita tak perlu pergi jauh lah. kita lihat pada Indonesia saja jadi di Indonesia itu mereka Taklah hebat dari segi ekonomi Tetapi Lihat jati diri mereka Dalam hal uh, Menjunjung bahasa Indonesia itu Dan Dalam hal ini uh, Pembentukan negara bangsa mereka Berjaya sekali uh, Setiap Rakyat Indonesia itu Fasih Berbahasa Indonesia Tak cukup dengan itu saya, lagi saya kira setiap rakyat Indonesia bangga terhadap bahasa Indonesia sayang terhadap bahasa Indonesia taat kepada bahasa Indonesia itu mereka tak kuat mana pun dari segi ekonomi bayangkan apabila mereka kuat dari segi ekonomi dunia akan dapat melihat bahasa Melayu mereka itu bukan dengan tiba-tiba kan mereka angkat setelah uh, mereka kuat dari segi ekonomi semasa mereka lemah dari segi ekonomi pun mereka pertahankan bahasa Indonesia itu uh, betul-betul habis-habisan sehingga dapat dikatakan bahasa Melayu di Malaysia belum menjadi bahasa persatuan Dan hal itu bisa dilihat hingga saat ini masih terjadi diskusi tentang bahasa di negara ini yang belum dimartabatkan. Oke, terima kasih sudah menonton video ini hingga usai.